Insya Allah wahé bunda di Jeumala na rit umi, sinyak putroe jadèh lôn ba meunyoe bunda mangat hati. Teuduek dilèe di Wahamila laén ula ulôn ratoh, meunyoe sot-sot saboh ula hana ceuda hai teungku beuh. Bah lé jinoe balek macam laén ragam ulôn saloh, jipot angén raja padang kapai prang jiwoe disusoh, Tajul Mulok banta seudang até seunang lazat tuboh. Seumah bunda laju rijang seundak pulang nanggroe jiôh, hamilah kheun teuma leugat tapreh siat putéh leusoh. Jicipta lé saboh hikeumat guda siat keunan ka troh, hamilah jok keu bangsawan sang buleuen trang hu seumeulhôh. Cukôp peulana deungon keukang that analan guda utôh, nyoe kheueh nyang na bak lôn tuan laén cit tan hai aneuk beuh. Beusoe awan nama guda hai aneuk nda sangat utôh. Nyan kheueh aneuk bak hamilah lôn bri sah keu putéh leusoh. Tajul Mulok nyang jroh rupa até suka ma teungku beuh, lakèe izin banta muda bandua ngon putroe aloh. Wahé bunda bungong meurak di lôn kujak nanggroe jiôh, doa beu le keubajikan keu lôn tuan hai po ma beuh. Di Wahamila seuôt yoh nyan izin laman meuseuneupôh, óh lheueh izin nibak bunda neutreun lanja putéh leusoh, neuba judo putroe seudang até seunang lazat tuboh, ateueh guda ka neupasang jiteureubang dalam leusoh. Siat miyueb, siat manyang ban seulayang guda utôh, pakri ngon su macam-macam dalam awan tangoh kiroh. Watèe miyueb sang su canang óh ka manyang miseue guroh, ka meuble-ble dalam awan guda jalan hana teudoh. Duek di ateueh banta seudang ngon cut intan nyang seumeulhôh. Trok u nanggroe keunan datang Buni Yaman nama geuboh, sabab guda meupeurasan suletan neuwoe di jiôh. Ateueh kuta jiteureubang su meugrang-grang tangoh kiroh. Dalam nanggroe sari kiam sang-sang macam langét runtoh. Habéh karu dara agam lam seupôt klam salah saloh. Ladôm jiplueng lam beurawang, ladôm u blang keudeh ka troh. Han meuholek meutang ilang, ladôm riwang ma teungku beuh. Sang-sang bala keunan datang, dara agam sare riôh. Dalam kuta teubiet tamong, miseue langong tangoh kiroh. Ubak raja ladôm kheun ban pakri macam tuanku beuh, meunan keudum tanyong manyong ureuëng inong nyang that riôh. Teutab rakyat ulée mumang uma nyang jinoe lôn ratoh, yoh nyan guda jipeutajam rimba itam keudeh piôh, beungoh uroe han lé malam seungab kiam han lé riôh. Asoe nanggroe ngieng uma nyang ulée mumang hai cu dabeuh. Hana sapeue na meubayang tahe mandang bandum layoh, geusyik waki ulée balang dum sibarang salah saloh. Geutanyong lé meunoe macam meuseubeuklam peue that riôh, ladôm jikheun han lôn tuban bala Tuhan kadang ka troh. Bukon meunan hai syedara bak keunira lôn nyang putôh, kadang cit na troh geureuda manusia jimeusampoh, seuôt laén teuma sigra nyang kon haba tajak ratoh. Hana gét niet dalam dada waba puta rimueng pajoh. Kon talakée nyang seujahteura nibak bala beuék jiôh, Seuôt laén teuma sigra, biet nyoe gata nyang di barôh. Lôn meututoe pura-pura, peue nyang subra gata riôh. Takheun keu gob han takira, tathèe raya teuga tuboh. Tunyok munyok han gét gura, lam-lam mata jaroe karoh. Meudeh meunoe ka meudawa, kiam subra meugeurupoh. Bandua droe beungèh raya, nyak kuala ngon nyak barôh. Tajok sidroe ureueng tuha, geukheun teuma peue nyang kirôh. Seungab keudeh bèk lé dawa, gata saba bèk lé riôh. Hana guna tameudawa, seungab teuma han lé gadôh. Jeuet keu dumnan haba dawa, lôn peugisa putéh leusoh. Sideh piôh dalam rimba, ban tamuda nyang seumeulhô, seupôt uroe teuka sinja, beudôh lanja meuseuneupôh. Leupah mugreb teuka isya, ateueh kuta keunan ka trôh, deungon bunyok sang geureuda, miseue rupa langèt runtôh, miseue beuklam meunan rupa ngon suara ureueng jiôh. Tujoh uroe tujoh malam, sabé kiam hana teudôh. Hana puléh lôn peugah ban, hana macam subra riôh. Lheueh nibak nyan teuma dudoe, jitreun jinoe guda utôh. Neupeurab lé Po Sam lakoe, sajan putroe teumpat jiôh. Di teungoh blang neupiôh droe, ureueng nanggroe keunan ka trôh. Teujak teudong tahe ganteue, ureueng nyang le teubiet reuôh. Teuma leumah dalam dada, pané teuka meuseuneupôh. Hantom lôn eu meunan rupa, cit bandua hu seumeulhôh. Saléh cit nyan bidadari, Tuhan neubri keunan ka trôh. Neukaronya uleh Tuhan dalam awan keunan jatoh. Meunan-meunan dum jipeugah rakyat Bahrullah keunan ka trôh. Nyang ladôm woe dalam kuta jak peuhaba bak Cut Alôh. Janoh hati putroe muda di istana hantom jiôh. Nyang ladôm woe dalam rimba jijak mita putéh leusoh. Troh lé sidroe ureueng teuka, amphon hamba hai Po Cut Beuh. Jéh pat di blang saboh peurhasan dalam awan keunan jatoh. Óh lôn kalon hai Cut Intan hana meunan ureueng that jroh. Hantom lôn eu meunan macam inong agam hu seumeulhôh. Putroe deungoe meunan haba meuntroe sigra lé jisuroh. Janoh hati peugah sigra ho ka gata nyang ka na troh. Cuba tajak u blang raya tapareksa ta-eu beudeuh. Beurijang lom keunoe gisa peugah haba keunoe beutroh. Peurdana plueng laju bagah bajée basah teubiet reuôh. U blang laju neuplueng pantai bak Cut Indah keudeh ka troh.